Pody méditation ndraiky koa zegny koragnantsika eto zegny. Ny antony ilanao izy iny tsotra imagine zegny za zao ty aketo amoron-dranomasina rehefa za zegny magnano méditation mila focus mila focus aveo attention mila concentrer amy zavatra araiky supposons zao za magnano méditation na business donc zegny aketo zegny jiaby zegny amy business za zegny saigny za bebe amy business na zegny ny fagnanaovako méditation donc zegny mi-organiser saigninao zegny ny fagnanaovanao la méditation de hoe après zegny lasa hainao zegny hoe ity ny tsapoko aloha ity aloha lasa mi-organiser saigninao bebe kokoa zegny lasa tsy mikorondogno matetiky zegny antsika mitsako business zegny magnindry zavatra gauche magnindry zavatra droite indrinao lasa sesiky zegny anao lasa mekimeky nefa tsy mampisamaritra tsaponao izao fotoana zay fa mila zegny mi-organiser bien organiser zegny anao de mahavita mitsabo raha tsiraikiraiky ary milamigny mirindra tsara zegny zay zegny antony ilantsika méditation donc zegny izy ka tia handrabebe koa zegny anao karakara amy fampianarako io zegny misy lay ambadika ato hoe afaka zahavanao safe za zegny mampianatra koa zegny za amizio safe io zegny mitondra avantage ho antsika bebe kokoa atsapantsika fa hoe velogno antsika afaka mahazo vola amy business automatique naiza naiza tany misy anao afaka zegny anao mitsabo i raha jiaby zegny safe amy fiainagna possible